Hais nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no yog lub sij hawm uas peb yuav mus pw lawm yom, ces Paj Huab yuav los qhia me ntsis txog ntawm vib thim siv tshuaj ua ntej thaum yuav mus pw na. Yog vim li cas peb ho siv tshuaj thaum mus pw yom? Ces twb yog vim hais tias thaum ib hnub no peb los txog peb ntxuav muag tag, peb yuav tsum pleev tshuaj mus pw, tag kis sawv los txog ntsej muag thiaj dawb yom. Ces Paj Huab yuav los, tam sim no Paj Huab yuav los qhia txog uas cov tshuaj uas yuav pleev kom ntsej muag dawb na. Ces Paj Huab lub ntsej muag tam sim no no ces twb siv toner tag lawm thiab yom, twb siv lub dej toner los so tag lawm no ces Paj Huab yuav los siv cov cream rau nej saib, ok. Tab sis ua ntej xub thawj tshaj plaws thaum uas yus pleev tshuaj no ces nco ntsoov pleev lub serum collagen. Lub tshuaj no yog lub tshuaj uas pab pleev kom ntsej muag dawb thiab ntsej muag txhob muaj qab txoos. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws ntawm lub tshuaj no mas yog nws pab kom ntsej muag txhob txoos na, kom ntsej muag dawb. Nws pab dej rau ntsej muag kom peb lub ntsej muag nws dawb thiab nws tsis muaj qab txoos, tsis muaj hiav, tsis muaj quav hnav, nyob toj rau 24 xuab moos na, ok. Yog hais tias cov poj niam lossis cov niam tsev uas yug me nyuam tag es nej lub ntsej muag nws muaj muaj qab txoos lossis nws tawm hiav thiab quav hnav no ces nej siv lub serum collagen, hu lus Nplog hais tias lub xi laj no na, lub xi laj no coj los siv pleev ntsej muag li no no ces nws ua rau nej lub ntsej muag nws dawb dawb mos mos thiab tsis tas li ntawd los nws ua rau nej lub ntsej muag nws tsis muaj qab txoos thiab nws ua rau ntsej muag thaum yus pleev lub cov cream lossis yus pleev lub xi laj no ua ntej thaum yus yuav make up no ces nws ua rau yus lub ntsej muag thawm tshuaj zoo zoo thiab nws noj tshuaj zoo zoo na. Ces yog hais tias yus siv tshuaj ces yog yus tsis siv lub xi laj no ua ntej no ces yus lub ntsej muag txawm yus pleev tshuaj ntau tag npaum li cas los yus lub ntsej muag yeej tsis dawb mos li na. Ho yog hais tias yus siv lub xi laj los lawm no ces yus siv tshuaj rau ces nws dawb mos rau yus lub ntsej muag heev thiab tsis tas li ntawd los nws ua rau yus cov nqaij nws tsis muaj cov qab txoos ntau ntau nyob rau tej ntawm no lossis tej tom no na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas cov qab txoos tom no na. Ces thaum uas peb siv lub serum collagen tag ces peb yuav tau siv lub night cream, ok. Yog vim li cas ho los siv lub night cream? Yog vim hais tias peb pw ib hmo tsaus ntuj no ces peb lub ntsej muag yuav tsum siv night cream no pab kom peb lub ntsej muag dawb mos thiab thaum peb tsaug zog ntawd lawm yom ces nws pab dej rau peb lub ntsej muag thiab tsis tas li ntawd nws pab kom txhob muaj tej roj thiab tej fwm uas nws tawm nyob hauv peb lub ntsej muag tawm los ntawd kom nws txhob tawm los ntau ntau thiab nws pab kom uas peb lub ntsej muag txhob muaj pob, txhob muaj quav hnav, txhob muaj hiav nyob rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj yom. Yog li ntawd, thaum peb siv lub xi laj tag peb yuav tsum tau los siv lub night cream, yog lub uas pleev hmo ntuj lub no lub tseem ceeb tshaj plaws na, los pleev ua ntej tag tso peb mam li mus pw na, ok. Ces vib thi hais txog ntawm vib thi siv lub xi laj thiab lub night cream ces nws zoo li no. Thaum yus pleev tag ces nws ua rau yus lub ntsej muag dawb dawb mos mos li no na, ok. Tsis tas make up los yus lub ntsej muag yeej dawb nyob 24 toj 24 xuab moos li na.